Hi, keimah ka min cu Victoria Dozalin Thang ka si. Chicago Chin Baptist Church ah Sunday School Junior ka kai liomi ka si. A ra laimi Hniangkhla nili in niruk ni tiang Chicago, Illinois chung ummi Sunday School ngakchia vialte Pathian bia cawnti dingin kan in sawm hna. Hi civui cu Chicago Area Sunday School civui tiah kan ti i kum khat ah voikhat hmunkhat te ah Pathian thangṭhat tinak le kan nunphung kan holh cawnnak kan ngei peng hna. Khrihfabu pa pathum kan si. Chicago Chin Baptist Church Reverend Van Lian Cio, United Chin Christian Church Reverend Dr. Chan Thong Lian, le BSBC Reverend Sahu tiah Khrihfabu pathum kan um hna. July ni 25 2025 kum ah BSBC Khrihfabu a kan rak tuah i atu kum tiang Pathian nih lam a kan hruai. Tukum Hniangkhua ni li in ni ruk ni tiang Chicago Chin Baptist Church ah a voi ruknak kan tuah than lai. Hi civui a kan hruaitu hna dingmi cu amah hi an si hna. Chicago Chin Baptist Church CE Director Za Hlei Sung, United Chin Christian Church CE Director Nini Khin, le BSBC CE Director Mary Ci Hliang Thang hna an si. Tukum kan tlangtar cu Rom a ngan 12 a hme panga hi a si. Tukum Baibal cawnpiaktu hna cu Saya Peter Lai Bawi le Sayama Mang Tha Par an si. Tukum kan nunphung le kan bia, kan hla, kan holh a kan cawnpiaktu hna cu Reverend Sa Hu le Saya Sang Hu an si hna. Nan zapi tein hmunkhat te ah Pathian thangṭhat dingin kan in sawm hna. Ka lawm.